Spertoi pri la universitata Esperanto instruado en Venezuelo antaŭ kaj dum la pandemia. Unue mi parolos al vi pri kial kaj kiel estas universitataj kursoj de Esperanto en mia universitato. Mi en la jaro 2000 kai comencis instrui diaro 2001. La universitato havas medicinon ec de la iaro 1961. Kai dum multa iaro la studplano ne multe shangigis, sed estis grava shangio en la studplano en la iaro 1989, kai tiam electeblai cursoi estis enconducitai al la studplano. Lautiu reformo, ciu studento devas successe fini quar electeblai cursoin por raiti ricevi la curatsistan diplomo. Tiu studplano, ciu estis aprobita en 1989, oni comencis appliqui en 1991. Sed quelc foie en Venezuelo, quiam reformoi comencillas, ne cio vere comencillas tute en orde. La unuae electeblai cursoi facte aperis en 1998. Do, dum multae iaroi, la studento i devis aprobi electebla in curso in sed ne estis electebla in curso. Io estis ancao problemo por mi, mi studis medicinon lautiu nova stud plano, kai mi devis kai ciui miai samplasanoi devis rapide kai frenese serci kai trovi electebla in curso in dum lasta i due iaroi da educado por diplomici. En 2001, marto 2001, mi comencis instrui biochemion en la universitat. En tiu iaro, estis circau 3000 medicinae studentoi en la Bolivara lerneio de la Bolivara curatsista lerneio de la Universitato de Oriente. Mi clariga si omete. La Universitato havas diver kie mi instruas kai alia en la stato Anzuate. Mi parolas nur pri l'asperto en Bolivar, char facte nur en Bolivar oni instruas Esperanto. El tiui 3000 medicinae studentoi, circa 1800 el ili besonis platzon en iu electebla curso ciu semestre. Multai el la cursoi qui existis quiam mi estis studento, estis fermitai. Quelcai oni fermigis, char la professoro emeritigis. Do, en 2001, quiam mi comencis labori, quiel instruisto, la curatsista lerneio capablis oferi nur 500-600 electebla in plazzo. Do multae studentoi besonis sequi curson, sed ne estis plazzo por ili. Mi ciam volis starigi esperanto cursoin en la universitato, tui ec antau esti instruisto, char mi ciam sciis che mi volis instrui en la universitat.
sed mi ne rajtis proponi novajn kursojn ĝis mi havis fiksitan postenon en la universitato. Mi atingis mian fiksitan postenon en la jaro 2000, kaj mi tuj enkondukis proponojn por krei du elekteblaj Esperanto-kursoj. Unu je la baza nivelo kaj la alia por progresinto. La ĉefa problemo estas la universitata burokratio. Eĉ sciinte ke la universitato la unua parto de la problemo estis paroli estis sciigi al la studentoj pri Esperanto mem kaj pri la propono kiam sufiĉe da lernantoj sciis pri la propono, kiam ili plendis al la universitataj estroj pri la manko da elekteblaj placoj, kaj la estroj respondis kiel kutime, sed ni oferas ĉiujn placojn kiuj eble. Dum tiuj jaroj mi uzis multaj lernilojn por instrui Esperanton. Unue mi uzis materialon kiuj mi mem pretigis, estis papera materialo, surbaze de la programo Kurso de Esperanto pri kiuj vi pri kiuj ni parolis antaŭ kelkaj minutoj. Mi anca usis la texton de Miguel Gutiérrez Aduriz, quien usis la Venezuela Esperanto Asocio en 10 cursos y punto y yaroi. Mi usis la texton de Jorge Gess, hay Cayalía y Malsama y curso y char. La studento y sucese plenis la curso, ili aprobis la curson, kai tio estis bona, sed la resultoi por mi ne estis la resultoi kiui mi volis. Ili aprobis la curson, sed la esprim capablo de la studentoi ne estis vere bona, kai uno el la chefa y chialo es estas que multa y el tío estudiante inscribigis en la curso y ne pro intereso pri Esperanto mem. La curso estis solvo al problema. Do ili aprobis la curson ili necesis la curso en que ili necesis kai diplomigis kiel kuracistoj, sed estis nur plenumo de bezono kai ŝajne tuj post fini la kurson ili kvazaŭ ili agis quasau ili usis pulvosucilon por suci cian conon pri Esperanto el ciai cervoi, kai tute forgesis ec pri la lingvo. Sed quelcai el ili vere interesigis kai lernis la lingvon suffice bone. Sed la alia grava problemo kiun mi havis dum la instruado de Esperanto estas ke la studentoj tre malmulte scias pri gramatiko, ne esperanta gramatiko, gramatiko ĝenerale, eĉ pri hispana gramatiko.
Exemple, mi kutime parolis al ili pri adverboi, kai multai el ili ne sciis kio estas adverbo. Mi memoras che unu foie mi parolis al la studentoi pri la verbo tempoi en Esperanto. Kai unu el ili diris al mi, demandis al mi, yes, mi comprenas, profesoro, kiel construi la malsamain verboformoin en Esperanto, sed kiam mi legas frason en la hispana, kiel mi scias, ĉu la frazo estas en la pasinteca tempo aŭ futura tempo, ili ne sciis en mia propra lingvo eĉ tiajn bazajn gramatikajn kojn. Do estas tre malfacile instrui fremdan lingvon al studento kiam ili ne konas la propran. Do estas tio daure estas problemo, vera grava problemo por mi. Sed tio estis antaŭ la pandemio, jes, la venonta con vol. Venonta. En marto, pasintiare, la Universitata Consilio pausis ciain universitata infuzioni. Kai la academia e kai la administrai post la fino della semestro qui mi sequis e a tempo. Dum ottobro la consilio reconsidis kai ordonis comenzi la academia in funzio in sed nur per virtualai lezionoi, retai lezionoi. Crom tiui cursoi kie exameni pacientoi estu necesa. Char Esperanto ne estis vero por Esperanto, la instruado de la lingvo devis okazi nur virtuale. Kion mi faris? Svenonta bildo por vol. Ni ree komencis uzi la programon curso de Esperanto, kaj ĉio semajne la studentoj devis plenumi unu aŭ du lecionojn, kai sendi la exameneto fine de la leziono per Google Classroom. Kai mi controlis ilia in respondo in ai kai donis consilio in kai preto. Sed aldone al tiu lezionoi mi devis consivi ciu semaine per Google Meet por practicado de la lingua, porque mi demandu kai parolu al ili en Esperanto, kai ili povis respondi al mi. Tiel mi povis pli bone controli ilian progreson. Mi faris tion la pasinta semestro, kai estas nova grupo kiu komencos post tri semajnoj kai ni uzos la saman metodon. Venonta con volu. Porque mi parolo pri la rezulto i la este sufiĉa sukcesa la rezulto estas simila al la nereta i metodo. La unua problemo estas ke ni havis pliajn problemojn, la teknikaj problemojn. Kelkaj studentoj havas nek komputilon nek saĝtelefonon, do ili devis pruntepreni komputilon aŭ telefonon por instali la programon kaj fari la lecionoj. Problemoj pri retkonekto, malstabila, malrapidega.
mi mem havas kelkajn rekonekajn problemojn hodiaŭ. Kaj la malbona elektroservo kelkfoje ne estis problemo pri retaliro, sed mi ne havas elektroenergion. Kiam alvenis la horo kunsidi en Google Meet, kelkfoje pluraj el miaj studentoj ne sukcesis ĉeesti la kunsidon, ĉar ili ne havis elektropovon. Kaj unu aŭ du foje estis la elektropovo ĉe mia hejmo la problemo. Do estis kelkaj pliaj obstakloj. Mi ne scias en viaj landoj tiaj problemoj estas tiel gravaj, sed estis problemo por ni. Sed malgraŭ tio, ni sukcese finis la kurson kaj mi scias, ke pluraj el ili vere interesiĝas pri la lingvo kaj ili daŭros sian lernadon. Ciam okazas grandas, ciam estas granda diferenco inter la kvanto da studentoj en la baza kurso kaj en la progresiva. La pasinta semestro ni havis 84 studentojn en la baza kurso, sed naŭ studentojn en la progresinta. Tiuj studentoj en la progresinta kurso estas tiuj kiuj vere interesiĝas pri la lingvo kaj volas lerni pli kaj uzi la lingvon kaj amuziĝi per Esperanto. Do la plejmulto nur volas plenumi la postulon de la universitato. Dum la venonta semestro certe okazos la same. La lasta lumbildo. Do, por mi instrui Esperanton dum la pandemio nur per reta metodo, tio eblas. La plej bona sperto estis mixaĵo de memlernado per lecionoj kiuj ili faras kaj plenigas hejme kaj lingva praktikado per virtualaj kunsidoj kaj retaj metodoj. Dum la venonta semestro ni komencos uzi videovokojn kaj voĉmesaĝejojn en Telegram. Kiel provo, eble io ankaŭ estos bona sperto por ni. Kaj finfine, mi opinias post vidi tiom da jaroj da instruado, ke la ne la sukceso, sed eble la kvalito de la lernado dependas ĉefe pli de la studento, ne tiom de la metodo. La studentoj kiu vere interesiĝas pri lerni Esperanton faros ĝin sukcese sendepende de la metodo. La studento kiu nur volas plenumi la postulon aprobi elekteblan kurson faros tion kaj tuj poste forgesos ĉion pri Esperanto bedaŭrinde. Kaj tio estas la spertoj kiuj ni volis kundividi kun vi. Dankon.